Witajcie kamratki, kamraty, a przede wszystkim witajcie wy wszyscy, którzyście do mnie napisali na priv czy na Facebooku, że te sprawki wam się podobają, albo coście napisali, że tam Brzeg zrobił jakiś feller, co mi się jeszcze bardziej podoba, bo widzę, że i obszaja śląskiemu językowi, śląskiej godce, ale nie ino jo. Tak richtig chciałbym dzisiaj odpowiadać, skąd się wzięło ta moja miłość, ten mój ciąg do języka śląskiego. Przecież ja był jako bajtel we szkole przymuszany, i to nie no przez rektorów, ale i przez niekiedy we familii, co by gadać po polskiemu, co by ten śląski no jakoś tak był traktowany jako coś gorszego. Ale muszę powiedzieć jedno, że i to co we szuli mi tam rektory ukrzywdzili, albo no moim kamratom, jak my w cymbal grali, czy w pinkla, czy w chlusta, czy w szkata, to jakoś dawało ta więź i takie poczucie wspólnoty ze kamratami ślązokami. No ale to jeszcze nie było wszystko, że ja ta śląski, nawet nie wiedział, czy to jest śląski, czy to jest język, czy co innego, albo tak dalej, tak dalej. Ale po leku, że się dowiadywał, że to jest język. Pierwsze, jak jechał na kolonie w Sopocie, to można szło nawet kogoś sprzedyzywać ciulikiem, a oni powiedzieli, ja ciulik. Bo nie wiedzieli co mego domy. Tam był taki jeden fal, że taka paniczka, która przyjechała do swojego bajtla tam i na targu chciała coś kupić, chciała kupić tomaty, ale się gańbiła powiedzieć po polskiemu, znaczy chciała po polskiemu, nie chciała podpaść, że jest to z oczka. I przyszła, proszę panią, czy pani była łaskawa sprzedać mi 2 tomaty? To na nią wyjrzała oby na Chińczyka. No, można wtedy jeszcze się nie zdobyło sprawy, że to jest jeden z tych tichów, które ze mnie robiły coraz to bardziej ślązoka. Powiem tak, takich falów miałem więcej, bo mnie spróbuję pokrótce połosprawiać. Jeden to było tak, jeździł na winobranie wino zbierać i tam na tym polu trafiła się też taką Polka spod Bydgoszczy, która przyjechała tam do swojego kuzyna, który citnął kiedyś ze Polski do NRD, a potem z NRD citnął na zachód i miał kobieta Niemka, no i bez to też po niemiecku poradził i tam na tym polu razem robili. Ja robił z moją kobietą, a on robił ze swoją kuzynką, że tak powiem, na tym polu dorobiali pieniędzy. No i do tej marzeny to ja i moja kobieta my go dali po polskiemu, ale między sobą, no tak to doma, nie? Po śląsku. I słyszę taki szept. Zbyniu, a o czym ci państwo rozmawiają? A Zbyniu na to, nie wiem, po niemiecku to nie jest. No to już był jeden taki sztich, że to jest coś inkszego, że to jest inksze. Potem była jeszcze jeden fal. Robił w Niemcach za hydraulika z takim Reinertem, typowy Szwab ze Szwabii, typowy taki miejscowy, jakby to powiedzieć autochton, bo tam też z tych Ausländerów jest dużo. Zaczął się wadzić o coś ze mulorzem w łazience. I ja go Reinert, was ist los? Nichts verstehen. A Reinert na to z dumą. Natürlich, schwabische Sprache, das ist andere Sprache. I padał plat. I to był taki jeden z większych sztichów na to, że ten śląski jest ważny, że to jest ekstra spracha, że to nie jest coś, co z podłoguna wyleciało, jest to coś, z czego idzie być dumnym. I od tego czasu ja w Niemcach już nie godzę, że ja jest Niemiec,
choć Muti tam chciała, bo tam mieszkała, zmieniła swoje zdanie, chciała, żeby my się przedstawiali, że my są Niemcy z Polski. A ja zacząłem gadać, nie. Ich bin Schlesier, Oberschlesier, geboren aus Schlesien. Od tego czasu w tej wsi, a to się nazywa Losburg, Burg to miasto, no ale to tak, większa wiocha, tam kaj, że robił, mieszkała moja Muti z Fatrym. I od tego czasu tam mnie już traktowali jako takiego no, Niemca skąd inąd, który się nie czuł tam jakimś wielkim Niemcem. I kapnął jak się, że Niemca, jak się ktoś przedstawia Niemcem, no to jest albo ze Fryncity, albo z Kazachstanu. Bo tak to się wszyscy mianują, że jest albo Majchamelczykiem, albo Szwabem, albo Bajerokiem, no albo Ślązokiem, tak jak Jogodą. I tu, że dostawał od tych ludzi szacun. Szacun taki, że mnie to podbiło. Potem, że wrócił że się do Polski, w Polsce, że się skamracił z Ruchem Autonomii Śląska i my walczyli o to, żeby śląski był nazywany językiem i żeby miał te swoje prawa i wpisany był powiedzmy sobie w prawo polskie. No to jeszcze był spis powszechny i tak dalej, tak dalej. No i wtedy o to walczyli, żeby po śląsku można było, że o śląskim można było gotka. I spotkał jak się jako przedstawiciel Ruchu Autonomii Śląska, zarządu, ze ludźmi to się nazywa Rada Europy, którzy no, przyjęli od nas, co no mi się nie podoba, że w Polsce tego języka nie przyjmują za tym. Był tam też Marek Plura, był Peter Długosz, byłem ja i my byli te przedstawiciele środowisk śląskich, no i było tam dwóch z tej Rady Europy. I z tych gotki przy pomocy tłumacza, bo oni po angielsku, a ja po angielsku ani me, ani b, ani kuryku, wyszło coś takiego, że oni nam wytłumaczyli, czym się różni dialekt od języka. Dialekt to jest wtedy, kiedy na terytorium jakiegoś obcego państwa są ludzie, którzy gadają innym językiem niż oficjalny. I to jest dialekt, gwara. I tak było z językiem polskim aż do momentu, kiedy za językiem polskim stanęły czołgi, konie, kawaleria, piechota, lotnictwo. To wtedy stał się to język. I taka jest różnica według Rady Europy, że za językiem stoją armię, a za, powiedzmy sobie, śląskim stoi ino miłość ludzi. Ludzi, które to przają temu i chcą, żeby to dali istniało i żeby to dali ich, bajdlego dali tak dalej. Ale najbardziej, że się poczuł dumny, jak był na spotkaniu ze polonistami z całego Weltu, które odbyło się, to był kongres polonistów, który odbył się na Uniwersytecie Śląskim. I tam musiał wam padać, że jeden profesor z Łużyc, Łużyczanin, zabrał głos też na temat języka śląskiego, bo tam po prostu te rzeczy go dali, tam ci tak, to, tego, ale ten powie dosadnie, żeby nikogo nie obrażać, to kod językowy polski i kod językowy śląski są sobie równe. A to z tego, że w języku śląskim powstają powieści, dramaty, poezje i ten język jest używany. I jest on cały czas w użytku. Bez to nie idzie tego nazywać gwarą i kodem językowym równym innym kodom językowym. A ten kod użył po to, że bo tam wszyscy się obrażali, że ktoś by powiedział, że polski to jest gwara języka rosyjskiego. A trzeba padać, że jeszcze 100 lat i trochę do zadku tak to było traktowane na terenie powiedzmy sobie prowicjalnego kraju.
i pod carem rosyjskim żaden nie śmiał gadać, że to jest jakiś tam język. Nie. To są no, takie uparte Poloki, które nie chcą pisać cyrylicą, no piszą jakimiś łacińskimi literkami i poza tym kalyczą ten wspaniały język rosyjski. No i to by było na tyle, jak było z mojej strony, skąd się wzięła moja miłość do języka śląskiego. Aha, jeszcze muszę dodać. Po to też zostało powołane ZLŚ, żeby ten język chronić i ta nasza kultura, ale jak 2 razy sądy nam to odmówiły, to potem jeszcze raz my spróbowali sąść, no ale sąść też to są zabronione. Co prawda niby tam jakieś niedobitki nazywają siebie sąsiem, no ale to już nie jest sąś, to już nie jest Stowarzyszenie Osób Narodowości Śląskiej, bo jest prawnie w Polsce jego działanie zabronione. Mam nadzieję, co za niedługo zaś się obudzimy i jeszcze przed spisem powszechnym będziemy umieli powiedzieć, że bitwy przegrywamy, ale wojna o język śląski i o nasza kultura musimy wygrać, bo jak nie my, to w to. No cóż, z pomboczkiem do już zaś.